Esa abantu baminto twasoire ngakiye kipindi gekorokwa gie Christmas no mwaka omuya bonda batakera amaya omotwaro Christmas mosherekee buya no mwaka omuya bwa magenderero korende bono kogenda bosio nonye mbono buna togokwanaira serikali yagite gateba nga bono yaigwire ense lakini nonye yaigwire ense ourairo bwega tokoroka nga bwa corona stiri mbororo igo nabakurira abantu baminto mask na bintu binde biri bisini biragera tokeani muna bono batebete nge variant nereria iche kurukuzenga micron tafadhali abantu baminto boroiro bombororo nto basakoranga ibintu byaele nga bono tiga tuirane tokore ibintu muna tutagete igo gocha speed sana kormoranje bwatia machikari abege tuorono nyese yaigwirwe na kende yonse mogokora abana bache babunge sukuru before Christmas abana aba baminto tigatogendera ona kubakwanira twale chivisa sibachambire chisukuru tigatoba ikanya tubategera tumanye ngoboko ngobabwate mboro byo yagaragara bawo jikoigora bagende bare baisanigete ngabono bachire bachigosoma tari kuna korenga lingana kitoko samba chisukuru biyamono sana na saba siseni.